Nyob zoo ntawm no, kuv yog Ntxawg Lis nyob rau lub zos Ntxwg Os, xã Nông U, huyện Điện Biên Đông, tỉnh Điện Biên, Nyab Laj teb. Ntawm no kuv muaj ob peb lo lus tseem ceeb hais mus rau cov tub cov nyab, cov ntxhais cov vauv, cov xeeb ntxwv nyob rau tom Meskas teb. Kuv nrog tau peb ib pab kwv tij qheb tau ib txoj kev toj ncig los mus rau saum lub roob Phuam Looj, yog ib roob loj siab zoo nkauj. Peb kuj mus ua tau ib co vaj tse los mus saum roob no, tiam sis txoj kev ho yog kev av, vaj tse kuj tsis tau ua tau zoo, tej choj no los kuj tsis tau ua tau zoo, nyob deb zos thiab fais fab los kuj tsis muaj. Xam tag nrho yog hais tias yuav ua ntxiv mus ces peb ho tseem yuav ua ib lub hos thiaus, ua ib lub tsev rau cov tib neeg ua hauj lwm, ho yuav kho txoj kev rau kom zoo, yuav ua ib lub taj laj nyob rau rov saum no, thiab yuav cab fais fab. Ces cov nyiaj txiag ko kuj yuav tas li 500 txhiab nyiaj dollar. Ces peb kuj tsis muaj nyiaj txiag coj los mus ua thiab, ces kuv thiaj sawv cev ntawm peb cov kwv tij no thov nqua hu nej cov tub cov nyab, cov ntxhais, cov vauv, cov xeeb ntxwv sawv daws pab nyiaj txiag los mus ua lub roob no rau kom tiav. Yog nej tau pab nyiaj los mus lawm ces nej cov txiaj ntsim pab ntau pab tsawg los yeej muab nco ntsoov tseg, es peb yuav muab nej cov npe coj los mus teev rau ntawm qhov rooj nkag ntawm no mus rau ntawm peb lub roob no, yuav nrog nraim lub roob no mus tas ib txhis. Kuv thiaj cia siab hais tias yog ua tau lub roob no tiav, ces tsis yog kuv tug, tsis yog leej twg tug, yog peb tsev neeg xeem Lis tug. Peb tej me tub me nyuam yuav muaj txoj kev khwv noj khwv haus, muaj hauj lwm ua, muaj taj laj los mus khoom, ces peb yuav muaj txoj kev nrhiav noj nrhiav haus zoo, lawv muaj txoj kev vam meej. Li yav tas los, peb sawv daws tseem mus ua liaj ua teb, khwv tom liaj tom teb xwb, ces peb lub neej tseem nyob rau puag tom ntuj qub qab xwb. Qhov no yog ib qho nyuaj tshaj plaws. Peb khwv npaum cas los siv zog nyuam qhuav txaus noj, tsis siv zog ho tseem tshaib plab thiab. Li ntawd kuv thiaj tawm lub tswv yim los nqua hu peb ob peb leej kwv tij los mus nrog kuv ua lub roob no. Ces peb kuj tsis muaj nyiaj txiag thiab, thiaj thov nqua hu tag nrho nej cov tub cov nyab, cov xeeb ntxwv, cov ntxhais cov vauv tom ko los mus pab peb ua rau kom tiav, rau kom peb tsev neeg xeem Lis muaj ib txoj lag luam zoo, muaj ib lub hom phiaj zoo, muaj ib txoj kev vam meej rau tej me tub me nyuam lawm tom ntej. Es ua tsaug ntau.